Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat agyaman tayo ti Diyos, iti dati na santon amisa, iti sagot ti biyag, ti baro abiyag, nang runa ti panangipa ay nakanyak. Kastamot ti panangrambak tayo, ti solemnidad, ti panakayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit. Dahil ito gat pribilehyo nga naited ken kuana kas nagbalin nga ina ti Dios. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo tapno dapan nakaikari tayo makiranot kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kuna tayo. Agkonpesarak iti Dios sa man nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria nagnanayo na Birhen, kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos, ken kada kayumet kakabsat, te kakaasi da kuma ti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
Kumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, inyulim asibabagi ken si kakararwa iti gloria ti langit, ti di natulawan a Birhen Maria nga ina ti anak mo. Ipaay mo kadi, ta iturong mi adi agresat ti isip ken nakem mi sa di langit. Iti kasta maikari kammet a makiranod to ken Apo Santa Maria iti gloria. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyok ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awanting gana. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo asipapasnek kadagiti maibasa. Umuna maibasa. Daytoy maibasa na daw ti libro ti paltiing. Nalukatan ti templo ti Diyos sa dilangit, ket nakita ti lakasa ti tulag ti uneg ti templo na. Kalpasan na nagkimat, adda napigsa nga rimbangaw, nagguruod, naggingined, ken nagtudo iti kastaunay nga oraro. Kalpasan na, nagparang sa dilangit ti sabalya na kaskasdaaw a pagilasinan. At damay sa babae a nagkawes iti init, a nagtakder iti bulan, ket iti ulo na dakuruna na a binukel ti sangapulo ket dua a bitwen. Dandani agpasngay ket agikikis iti sakit, ken rigat na nga agpasikal. Nagparang sa dilangit ti sabalya na kaskasdaaw apagailasinan, at dadakkel ang nalabaga a drago na pito ti ulo na, ken sangapulo ti sara na, ket adakuruna ti tunggal ulo. Iti ipos na, inapras na ti apagkatlo kadagiti bitwen, ijay langit. Ket tapwak na iday ti daga, nagtakder ti dragon iti sangwanan ti babae, adandani aganak. Tapno alununen na ti ubing, apama na may pasngay. Kalpasan na, impasngay ti babae ti maysa lalaki, amang ituray to iti amin na nasyon, babaen ti sarukod alandok. Ngem nagrapsot ti maladaga, ket naipan iti Diyos, ken iti trono na. Nagkamang ti babae ti letang, ngayon sagana ti Diyos apagyanan na. Kalpasan na, nangyeg ko ti maysa na pigsa timek sa dilangit. Dimtengen ti panakaisalakan ti Diyos, kinunana. Ipakitan ti Diyos ti panakabalin na, akas ari. Ipakitan ti Kristo na ti turay na. Tanapagtalawen sa dilangit ti Diablo, amang idardarom kadagiti kakabsat tayo, iti aldaw ken rabi ti sangwanan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Antay ti Diyos. Salmo responsorio songbat. Adda ti reyna ti manakawan na, ang nagarwat iti agkakapateg nga alahas. Adda ti reyna iti makanawan mo, anagarwat iti agkakapateg nga alahas. Adda ti reyna ti makanawan mo, anagarwat iti agkakapateg nga alahas. Onobyo ti ari, denggem tinakibaga. Dagiti tattaom ken kakabagyam, lipatemon ida, songbat. Adda ti reyna iti makanawan mo, anagarwat ti agkakapateg nga alahas. Gapu ti pintas mo, tariragayan na ka ti ari, ison ti apum, tungpalam nga rod ti kayat na, sirarag-u ken siraragsakda, asumrek iti palasyo, sungbat. Adda ti reyna iti makanawan mo, anagarwat ti agkakapateg nga alahas.
May kadwa a may basa. Daytoy may basa na adaw ti umuna a surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Napagungar ni Kristo kas pamatalged amang pagungar tumet dagiti maturog iti tanem. Takas iti ay idi ti patay gapu iti maysa a tao. Kas tuy tumet ti panang pagungar dagiti natay. Kas iti papatay ti amin a tao gapo iti panakimay-maysada ken ni Adan. Kastame ti panagungar ti amin a tao, gapo iti panagmay-maysada ken ni Kristo. Ngem tunggal maysa iti batang na, umuna. Ni Kristo kalpasan na, dagiti tattao na, inton tiyempo ti iyaay na. Ket umayto ti panang tungpal, pukawen nanto ni Kristo ti amin a turay, amin apan nakabalin ken bileg. Ket yawad nanto ti pagarian ti Diyos Ama, tamasapul na nga agturay ni Kristo, agingga ama parmek ti Diyos ti amin akabusor na. Ni patay ket kabusor ama maudin to amang parmek, ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo para ti panakaywaragawag ti nasantuan nga Ebanghelyo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan iti maysa nga ili ijay Judea napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangyag ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai impok na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay monto. Anyan apan nakapadayaw ko ta umay naksarungkaran ti ina ti apok. Taapaman anangeg ko ti kablaaw mo. Naggaraw ti ubing iti tiyan ko gapo iti ragsak na. Wen nagasat ka tamamati ka amatong palto ti insao ken ka ti apo. Kinuna ni Maria, toy pusok idaydayaw na ti apo ket agragsak toy kararwak gapo iti Dios amang isalakan kanyak. Tanalagip nak siyak ananumo nga adipen na,
ket manipod ita awagan dakto anagasat dagiti amin at tao, gapo kadagiti na indaklan abanag nga inaramid kanyak timan nakabalin a Diyos, nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana, manipod iti maysa a kapututan, agingga kadagiti sumaruno. Imparang na ti pannakabalin ti takyag na, ket winarawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandatda. Inikkat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pininnek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag, ket pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na akaasyan ni Abraham, ken ti kapututan na iti agnanayon. Agtalo abulan ang nagipagyan ni Maria ken Elizabeth, kalpasan na nagawid ijay balayda. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good evening. Siyak pala daytoy hanak pala nga alalya. Nasakit pay laeng nya makari naak pay laeng. Kami sa pagyaman ti kadda tayo tatta nangakangronaan na ti piyesta niya po Santa Maria kay Iraman tayo mat ti sagot ti biag, baro abiyag. Kadagiti agsalsaludsod no kasano ti napasamak alaket istorya at tapno to be fair ken tapno nasaysaya at dayjay pagbala-bala tayo no kasano ti napasamak. Jak amo no mamati kayo di pagsasao nga agparparik na. Nagparpari na dayjay nga napasamak. That week, dayta nga week tunggal rumwarak tanakabulsala ti Santo Rosario. Nagrosaryo every morning ken iti every night itoy daytoy nga ground. Nagsukatak mapukaw di Rosario dayjay maysa ti alaek. Into man nagsukatakon mapukaw di Rosario dayto man maysa ti alaek. Naulit-ulit dayta nga kanayon ko aberberuken ti Santo Rosario. Kadya ka muna apay nga kasano nga napasamak amin dayjay. Kagaputa Biyernes awan ti schedule, gaputa nabayag nga jak nga nagpalpaling eta oray mo lang nga ngumaton sa amin nga ngumaton. Nakmamo makiayayam ko napanak na kayayam di manggar. Ngam dayta nga bigat pinabarak dayjay lugan ti parokya di Dimax. Pimuduten. Di ko an bigla nga nalagip ko ay haan ibagak tulatan nga mapandagi basura. Dayjay Rosario at dayjay ayan ti side ti driver. Jilugan ti nga puraw ti apang ko innala. Napanak nagayayam na katugims kami. Nabannog. Tanabayagak nga nagayayam. Napanak naturog di balay. Ngam adda naka-schedule nga dinner ti Makusi family ta pinunpon ko ti tatangda idi 7. Wan taha adda schedule di padi da Jesibilia. Kung may kanto maki-dinner ko na da wan na ay mapanak. Dahil naturog ak iji balay. Panak nagpakanti manok idi pumanawakon. Kaslambuti nga nag-drive. Mabuteng diri na nag-drive. Kasladyak kayat ag-drive. Kadagaya ka anak aglutluto dati si dadadjay. Namintlok ka nga sinaludsod inya lutlutun nyo. Nagunag ti ikan. Inulit-ulit nagunag ti ikan. Ngam di may sa nga ka anak nga medyo makalkalbo ti panagkitak kanya na nagpuskol di buok na. Sabsabali di jay panagkitak kanya na. I don't know na niya di jay. Kinamintlok mga imbaga numnumuta mapanak ijagabur awampay kadwak. Anji driver akagawid mo na ta pamilyado mo. Namintlok nga na imbaga agsubli-subli mapanak ijagabur awampay mangi-drive kanyak. Dayay ngam kasla mabuti nga nag-drive. And then napanak yan ti pamilya isimsimpak jilugan tapno mas safe no agawid ak dagijay ti pampanunutek jak ammo no apay. Kagaputa jak makayat ti kwan wano minom kami basit agsyat kami basit ngam ti minubrak mudto daytay nagkirugan nyo ti sapsap puriket tamangan tayo nangan kami. Isat mi met sagga basit. I know myself met no ag-drive back nga kayak wano saan. Story idi kwan sinursurot dak napasado kapitan ken dagiti dadduma idi nakadanong kamji ili ta imbagak agawid dak iji ubog. Okay akon kunak agsubli kayon. Diya mo nagawid ijay nagpakasjayak.
So dayay, nag-blurred dayyan ti Santa Lucia Hospitalan. Blurred ti panagkita kong tagtudtudo. Diyay la wiper kin windshield nga agted-ted ti tudo. Ti makit-kita kakaasi kamang tantanaw di dalan. Kayat ko ti agimbahada, kayat ko ti agsardeng. Tadya makita apulos. Tadya kayat ko ti agsardeng. Idi madlaw ko, addaak ma iji bangir nga agimbahada. Ni madi aday ti ayang ko. Hang ko nakita di sumungad. Agpakas jayak. Tapanak iji linyak. Tauray agimbahada ako. Naglawagan. Dagtama di lugan. Diyan nakita na nalpaaken. All the rest of the story, diyak amuno niya tinapasamak. Idi kuan, nakaungarak, riniknak, okay. Jay rescue, imbagak na niya taramidan na, dati ti cellphone ko, alaam tibag ko, tawagam dagito yung matawagan nga tattao. Kasla, kuan, diyak amuno kasano tinapasamak. Ken thank you kada kay amin nga nangipakita ti concern kinanya tinapasamak na. Idi Santa Lucia District Hospital in X-rayda, awam mati, kasi na po Diyos awan, minor injuries, gurad ti tumang kinday toy, tinaala. With that kind of impact ko maka, no imaginem ka, uray dagiti, ado timawag nga nagado anghel mo kunada, taapaya, handa ma-imagine nga si Bibiyagag. Siyak pala dahito yung nahanak pa na tayo. Kaya di Santa Lucia District Hospital in X-rayda, apay nagdakil mo tapuso na enlargement of the heart. And the BP, blood pressure, 90/60. Kung na Mayor Joseph ken Engineer Haramilya nga kwa, itarayo la dakdakilan baka no ma-stroke datahan yung ibagbaga. Tama nga kasi ti normal nga BP, kasi intaraydak, nga madda na sakit dito, di yan nagkuhan di seatbelt. Kaya din intaraydak, kasi na po Diyos, dadak ijay metrobiganan, hamang nga di disgrasya ti agagasan da, di mo enlargement of the heart, da iti diet mo, hangkamang mangan ti adaasin na, hangkamang prutas kung hadamatan ka, matayak lang or ti kunakon ka, di mo enlargement of the heart, di cardiologist mo, thank you to Dr. Agdamag mo, di mo ti concern mo, hamang nga di na hospital. Thank you, napasamak di hindi ko na adagtawagan, ado da kita'y tao nga concern, ado ti realization ko, no natayak. Kas ano no natayak? Timawag niya kasinsin ko nga engineer ko na nag-video call kami. Ni apay nagwapo kami insan. Anak pagkatawaan ta nasakit dati baro kong nagkatawa ako. Iti unos ti panagbiag ko 50 years tatak lamang nagdata nga nagwapo ak tata. Imbag ka ta na disgrasya tadda nang ibaga nga gwapo ak. Apay nagwapo kami insan nakapagkatawaan ko nakta nasakit. Haan ati ko akin nadadahil taro pam ay apo awan garud pa kadadailan nan. Iso nga ura ninyar aramidam awanan. Kadare sa adiyay ado ti dagitay concern. Anya ti realization ko idi ko kidkedemak agrosaryo akmanan. Nagado ti panunot ko anya nga tanong natayak. Kasano nga tanong natayak? Deja ti aldaw na deja, naggapuak di banggar, nagsarde nga kajisudipan, ada tumautawag nga group ni nagbalin nga antik. Follower tayo laang hangko am mo, ngam antimot la ti padi from Pangasinan nga ba deja US, tumautawag, taday dinakita na di adoration tayo. Kayat da di grupo da, anti Erlinda, tinagan na di grupo da, kayat da gidonar ti monstrance ken vessels tayo, ta hanggang maibagay, di dyan na pintas, kadaanan inaunan sapay, ngam dati kalakayan mga acolyte, di dyan monstransyo, batit, hanggang maibagay. Kung tumautawag dadat day, so ti pampanunutak no natayak, kasano nga dyan monstrans dan, kasano nga dyan parokya nga panawak ko no natayak, kasano dagiti seminarista nga grub-grubot pa ilaang nga maitulod no Domingo, ijay bagyo sinumang pabasakan niya dan, kasano dagiti agwali-wali nga to gaw mi di Salcedon nga kasano balbalakan mi nga masukatan. Kasano dagiti gimong pakiiwaragawagan na. Nagado nga mapanunot. Uday tingabadok kasano dayto inted dala dato di umayak itoy. Labyrinto family. Jak pay na usar tata isong inusar ko tata. Kasano nga roden dagiti nga mapanawan. Nagado di panunot ko nga agtartaray. No natayak kas jagayam timpak na timatay. So nga do daduma agbalin anya rumward agsublida mga tanga umay mangal aliyata adu dagitay sa nikwada nga ham mga sa nikwa di mapanak aw mapampanunota iso ti kong kunak kasano nga tanong natayak. Anya nga ta dagitay plano nga nakadado.
Anya dagiti kayat nga aramiden nga nakadado. Split seconds lagayam ka awangkan. Nagkwadi jeri na nga daytay kasla agluluag din namin sa dyan, ti hospital nga apay kas lagayam ti biyag tayo. Kas lagayam ti the value of life kunana day jay. Kay so day yan kung kunak nagadado di pampanunutan kas ano dagiti masapol nga aramidan. Kas ano dagiti maulila nga manok kod jayan kung kunak pay laeng mga iramraman at adang arud manok kumat. Hindi nang sapay manganan. And then, kasi na po Diyos, agawid kanto na po ko na ni thanks to Dr. Tagorda, tayo in charge kanyak. Mabalim mo agawid apo, tumarimla dagitoy. Nagawid ak, kigtot dagitoy tricycle driver, parang walang nangyari, Father, kunada pa ilaang mga. Nakigtot, oras siya ka nakigtotak, hindi umay sumangputak, umayak, nagkararag. Thank you, Lord. Di karkanayong kung karkararagan, said Joseph, our faithful protector and provider, pray for us and provide for us. Now, Lady of the Way ni Apo Santa Maria. Idi kadyayan, nagpalpalaing mayat, ado ti kumumusta, ado ti mayat. Idi makariingak di bigat kalman, narigat ko maigaraw, kasla nasakit, na maikotik ng kasla unusual di jay garaw na. Dati imak. Ta in-x-ray mo ni Dr. Cadasio, dadto ni Dr. Manny, in Dr. Gigi. So damot timang monitor tata. Ket sabsabali di sakit na. Nakita gila dawan ni po Santa Maria nga naggapo di Mexico, di Guadalupe. Pangkiinya pros, apo agasamon. Ado ti ubraag, ado ti planok nga aramiden. Kasla sabsabali di nana ngam nagtugawak, nagsangsangit, nagbaliw di sa ludsod. Haanen nga no apay nga natayak. Ti saludsoden, apay nga nagbiagak. Nagbaliwon no apay nga nagbiagak ti saludsod. 50 years old akon. Tattaklakas la ka, nari na ti kapatid ti biag. Tattakla nakita ti meaning ti biag ko. So ti kunak apaya, anya ti kayat na nga ipaaramid kanyak. Apay nga binyagnak. Di ti saludsod. Napay nga daak. Anyway, kung natin adupay ti mission mo, apo, I don't know na inya dahi nga mission. Nung tila realization ko, iti unos ti panagbiag ko, iti kinapadik, so far, ado ti panubok, ado ti pagkabasulan. Nung I enjoy my priesthood, through the protection of the Mama Mary, talaga mga isumot ti number 1 nga mang salsalaknib kanya, ado ti pagkapsutan. Ngam tatak lang na-realize 50 years old kon, jamining ti biyag, nga awan tayo magayam. Anya ti isurom tatang nga sumaruno, kinapakumbaba, awan ti kukwa tayo. You know that, Carl, amoyo day nga lugan, dakay nga tanga daduma. That was a gift. Regalo dayay. Hangko ginatang. Inted agbuybuya nga gayam tayo. Anaragsak diri nak ngam I don't claim nga kukwak hangko nagbannugan. I'm ready nakanayong ko ibagbaga no alaen daday tuylugan hangko kukwa ready ak nga mangited. Tahang ko nga pulos nga mabaling nga ikarit nga kukwak hangko mabaling nga ikarit nga nagbanno hangko mabaling nga itangsit. Kuno alaen na ko na ready ak nga mangited sa bali mo ti panangala na nagsakit pay laeng mo. I don't know na amudan tadya makontak dayjay nangiregalo dayjay nga lugan. Kay so dayjay ti kung kunak awang magayam maala tayo. O niya ti sumaruno nga isuro tayo. Niya ti sumaruno nga ibaga tayo. Kinapakumbabala ko awan serserbi tayo. Awan ti mabalin tayo. Agsubsubli tayo bagbaga tayo nga isuna ko maamin ti maidaydayaw. Isuna ko maamin. No aramid na dahi ti para kanyak ng panubok nga kadakkelan. Nakaridi aklata mga mangawat no inya ti kayat nga sumaruno nga ited. No inted na dito nga second life, mga second life, tadagi tayo makamamukan niya, kunana ka, haan nga natay data, tasyam tibiyag na, kunada pa'y laeng, awang pa'y ganas, mga makangagala. No, ibaga na nga second life day, jay. Thanks be to, agyaman na kanya, no, inya di mission kanya na I'm ready. Nga uray pa'y no, kunak nga roden ki even my gifts, dagiti regalo na kanya, as a priest, as a person, as a human being, no para kanya na, uray no alaen na. So di jati bagbaga na idi, but I'm willing, I'm si papakumbabaak nga mangi daton lat tibiyag ko, ikararaganda kami, ikararaganda.
Thank you kadagiti support tayo. Mapantayo ti Ebanghelyo. Anya ti piyesta tayo tata. Nga po Santa Maria, naiuli sa dilangit as ibabagiken si kakararwa. May sa kadagiti for privileges nga addakin ni Apo Santa Maria nga awan ti sabali nga tao. Dahil ti pampanunutok idi, no pimusayak, makapanak nga tamot iti ama. Makitak nga tati ni Apo Jesus iti rupan-rupa. Makitak nga tani Apo Santa Maria iti rupan-rupa. Di dya tinagdakala sa ludsod. Tahaan nga gaputa padi ka na ko automatic nga napangkajilangitan haan Hagaputa religyoso ka na ko automatic nga napangkajilangitan haan Aguray tayo pay ati mano nga tawo mano nga dekada nga mangdalo tapno madalusan di dya kina managbasol tayo kadi dya ti salsaludsud no pimusayak mapanak nga anya dagiti privileges ni Apo Santa Maria umuna Immaculada Concepcion na iyanak isuna ijay pay laeng tiyan ni inanan na ilaksiden iti basol iso nga nadalos tahanga mabalin nga ti pagnaan ti ina ti mangisalakan ni Apo Jesus nagnaan ti basol. Iso nga ni Apo Santa Maria na i-preparen iti sikog pay laeng ni Ana na ilaksiden iti basol. Iso nga Immaculada Concepcion. Maikadwa niya ti pribilehiyo na perpetual virginity. Haan nga mabaling nga panunutan ti tao nga ti maysa nga birhen agsikog. Dahito ti kabubuteng nga takilen dagiti dadduma nga ti birhen kasano nga agsikog ti birhen ti pagibasaranda iti naindagaan ti physical iti physiological ti pangibasaranda ngam ti pamati sa bali nga pagsasaritaan. Nainyanak na nga rin tinangisalakan dinagdagan na di kina birhen na iso dayay. Maikaloan niya ti pribilehiyo ni Apo Santa Maria nga naawat na Mother of God Theotokos. I and the Father is one ko na ni Apo Jesus. Siyakin ti ama may maysa. Kano ti Diyos ka ama, Diyosak. Iso nga ni Apo Santa Maria automatic by law of ti kwatayon, ina ti Diyos, maawagan ti ina ti Diyos. Pribilehiyo nga maikalo. Iso nga kunan na nga ina ni Jesus, di kan kantaan tayo Mother of God. Ti ay maudi nga pribilehiyo nga da kanya na assumption na iyuli sa dilangit as ibabagikan si kakararwa. Gapo di pan nakausar ti bagina, ken gapo di kinadalos na. Isu dagiti piyesta tayo tata, asunta, assumption, pan nakayuli sa dilangit, adu dagitay tao, adu dagitay sa santo tayo, nga haan nga grunaw, apaya, ingkarkarigatan da tinagbiag anadalos, iti unos ti panagbiag da. Kani Apo Santa Maria na iuli, haan na nga power, special privilege. Hantay mabasa di Biblia dahi, haan nga pulos ngam no sika ti anak na anya aramidem nga rudkin ni inam. Kaday ti pribilehiyo ni Apo Santa Maria. Kasalsalud-sudak launa yan, aging gana tata, no siya ko bamat, no pimusayak deta nga gundaway, makitak nga tat ni Apo Diyos iti rupan-rupa. Tatangatan wano, gaputi kinakapsot ko kaagurayak pa iti mano nga century. Di mo tati mabalintay nga pagpampanutan tatapyastana, adda ka din yun na ununag nga pamati, nga mapantayo magkengkwana, oray padi ka, haan nga garanti di kinapadi. Di puso, kinukas anong nga ayatan dagiti tattao, di ti garanti nga mapangka. Oray agserserbi ka. Oray lektor, no, ako lahat, no, anyaman ti obligasyon mo ti simbaan ka, religyoso ka, oray para kararag ka. No, awan ti naunag nga pamati, kada dyan naunag nga pamati, iso mangidoron, di puso nga agserbi ka dagiti tattao, narigat tayo nga magunod, mabayag. Katataan niya, timan napintas nga matulad tayo kini Apo Santa Maria, apay nga nagunod na daytoy. Narigat nga aramiden, nga mabalin nga aramiden, anayay, agbiag asidadalos, nakapsot tayo. Amin tayo, awan ti excuse. Nga mabalin tayo, ti agarkarigatan, ti agbiag anadalos. Mabalin tayo ti karigatan, nga agbalin nga pure kaslakin ni Apo Santa Maria. Kano may karigatan tayo dito, uray nakapsot tayo sa bagay at dagamin agsaltag ti gamin pagsaltagan ti pamati tayo ko uray pa no nakapsot tayo, uray man nagbasol tayo at dalat ta kinaman nga si ti Diyos nga agor uray kada tayo. Kalaglagipan tayo no ti ina tayo, no isuna ti ina tayo, apay nasakit at nakem na nga may sakada tayo ke mapukaw, nasakit at nakem na nga may sakada tayo ke maawan iti imatang ti Diyos, iso nga napigsa ti panangibabaet na. I believe when because of that airbags,
Dayay di pa nakadisgrasya, seatbelt, wala isalakanak. Ngam, I believe the shield, dayay protection ni Mama Mary nga nang nangaramad dayay. Ang mamati ak dayay panang salukob na kanyak iti dayay nga incident iti panagbiag. Mamati ak launay, madagiti gagayam ko nga tumawag, apo nagado nga anghel, tinangisalakang kingka, I don't know. Ngam di nga tamat, uray managbaso la kapadi na, uray nakapsota kapadi na, uray ado ti pagkurkurangan kapadi na, ngam nagkamang ka kini Apo Santa Maria, sa lukuban na ka. Aywanan na ka iso nga rod ti ina tayo, sino kada kayo nga ina, uray no kunayo nga adalok-loko na ta anak yo, no mararaw nga agkamang kada kayo, awan makaiturod nga mang panaw, awan makaiturod nga mang baybay ati inay anak na kada kayo. Malaksid mo tin ano pasurot na kay ni Satanasan agay so kaya yung nga baybay anta anak yung ngamnuhaan kas di mat ano inatayo isungorod nga napintas nga agkamang lataking kuana nalagkikin nararag tayo kakabsat dawaten tayo ti proteksyon panangibabat niya po Santa Maria nga inatayo sapay kumatay amin nga kanito ti panagbiag tayo agkamang tayo king kuana sinanama tayo at dalat ta agad kadwa tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ana marswa iti langit kandaga. Mamatiak met ken Hesus Kristo. Abugbog tong nga anak na ken Apo tayo. At immao ti aramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Berhen. Nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa iti krus na tayo ket na itanem. Imulog ti ayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket si tutugaw ti makannawan ti Diyos Ama aman nakabalin ami. Aggapunto sa jay nga umay mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo, patcheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, at dantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Babaen ti tulong ni Apo Santa Maria nga ina tayo, agkararag tayo iti ama tayo, ana ilangitan itinapnuan parabor, apan nulong na ket kuna tayo, Apo denggem dagiti tattaom. Apo denggem dagiti tattaom. Apo ipakitam ti ayat mo kadagiti agsirsirbi ti iglesia, babaen ti kanayon apanangted mo kadakwada tinananay nga inspirasyon. Dawaten miken ka, Apo. Apo denggem dagiti tattao. Apo ipariknam ti bileg ken panakabalin mo kadagiti mangiturturong iti gobyerno mi. Tapno agturayda kas agserbi ket trabaho da ti panagduras ti pagilian. Dawaten miken ka, Apo. Apo denggem dagiti tattao. Apo tulungan na kami amang sanay kadagiti makasapul ng runa kadagiti awanan iti kanen kat masagrap damet ti bunga ti daga. Dawaten miken ka, Apo. Apo denggem dagiti tattao. Apo ikkana kami ti kired ang mga ramid kadagiti pagribingan mi. Kas Kristiyano nang nangruna ti panagayat mi iti padami a tao. Dawaten miken ka, Apo. Apo denggem dagiti tattao. Apo alaemon tagnanayo na pagtaengam dagiti minatay mi. Kas iti pananggungunam ken Apo Santa Maria tinatudyo nga adipen mo. Dawaten miken ka, Apo. Apo denggem dagiti tattao. Agulimet tayo mat dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, di mawat itulong tayo amay karkararag kadakwada. Ti wedding anniversary, da Benita, kin Jade, kastamot ti special intention ni Pinky, Bartolome Biag, ken ti pamilyana, ni Estrelita Puruganan ken ti pamilyana, ni Erlinda Merina ken ti pamilyana. Kumararag tayo, Apo denggem dagiti tattaom,
Diyos nga apo mi iti daytoy nga aldaw arambakan mi ti pannakayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit, dawaten mi kan ka, tapunwen na kami kadagiti agkakaimbag abanag, tapno maidaydayaw mi tinagan mo, babaen ni Jesus, a Kristo nga anak mo ken apo mi. Kumararag tayo kakabsat na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Agpangato kumaken ka, agpangato kuma nga umayken ka apo, dagitoy daton tinapasnek apan nagserbimi. Babaan ti panangibaba at ninenggasata na Birhen Maria anayulit sa dilangit, ipaay mo ka di, tamapasgadan dagiti puso mi iti apoy tinadyosan nga ayat,
ket kan kanayon laeng asika ti tartarigagayan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Podno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi taita nga aldaw na yulit sa dilangit ti berhen nga ina ti Dios iso ti umuna abunga ti iglesia ket kastapay nga iladawan na dagiti iglesia a mairagpat to iti gloria daytoy nga rod ti inaramid mo. Daytoy nga rod nga inaramid mo agserbi amang patalged tinamnama dagiti tattaom ken mangliwliwa kadakwada iti panagdalyasat da ditoy daga rumbeng unay nga inkeddeng mo ati berhen saan na asagabaen ti pannakarupsa iti tanem tangamin iso tay ina iti mangnibinibi nga ayat sinikog na ti anak mo apoon ti amin nga imbag. Anansata makidanggay kami kadagiti koro dagiti angheles ket agraragsak kami nga agkuna. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo, ta Espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso amayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy a pangilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Di
iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken di kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano, di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Ramraman tayo ikararagan da Andres ken Aurora. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, ken naenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Tayo umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya, ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya kada kay amin, kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Hesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kanyak, nanti may salain na sa umo.
Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo iti panangawat mi kadagiti makaisalakan a sakramentom. Babaan ti panangibabaet ni nenggasata na Birhen Maria anayolis sa dilangit. Ipaay mo kadi ta mairanod kam tumet iti gloria ti panagungar. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo apagbiit apo. Iti dayto nga gundaway, iti na inempapuswan nga panagyamang ko kada kayo amin apo, iyabkas ko man. Ado dagiti rumbang nga pagyamanan, pag enton sumaruno kajak tumakapagyaman. Pagyamanan umuna launay ti jay accident area. Ti imuna nga imay nga nangasalakang kanyak iti kasla kabsat ko kay eskwelaak kasla la kabsat kami ni Mayor Joseph Valdez. So ti maysa nga nagresponse nga imay na engineer Rinante Aramilla ken Kurtz nga anak na nagapuda pa di baksayan kasla kasinskin kabsat ti panagsakripisyo da ti daras na nga imay. Ti MDRRMC ti Santa Lucia nga indauluan ni Manong Romeo Bonavesta agyaman kada kayo apo ti daras ti responsyo. Ti Santa Lucia District Hospital nga idauluan ni Dr. Habilionar ti panangtaming kadagiti bumarangay gumimong iti San Juan iti panangtulong agyaman kada kayo amin apo ni Father Eril Cordero. Ngay may nang lana kanya kapamindwak pay lati malanaan apo idi nagpa general check up ak bigan ken idi na hospitalak. Thank you Father. Dagiti nang tameng kanyak ijay bigan ni Dr. Tagorda ken Dr. Agdamag ti Metro Co-op Hospital ti clergy ti Nueva Segovia nga nangipakita ti ayat dongo panangisakit da nang rona ken Father Danny Martinez nga may nang banbantay kanyak ni Father Randy, lakabsat ko, ni Father Nick, Father Alex, Father Erwin, nga may nakipagkarkararag kanyak. Adagiti amin nga papadi nga nangumusta, timawag na ikarkararag, kada kayo kakabsat, agyaman ak kada kayo. Mabalin nga awanak tatanuhan, nga nakanayon nga kankanayon ti karkararag yo. Ni Provincial Director tayo, iso ti kasapaan nga may nang bisita kanyak ni Sir Darnell Dolnowan, nadamag na tibigat kay nasapa nga iso ti kasapaan nga imay. Da kay amin nga bimbis-bisita, ti Laberinto, Makose family, Valdez family. Dagiti aminin nga imay apo, dagiti kakayem ko tibigan nga imay ti multulong. Dagiti family nga adda, mang supsuporta kin mang ti pamilyak, nga dalatta nga mang supsuporta kin mang tartarabay kanyak, nga uray no, anya ti mapaspasamak adda dalatta. May karkararag, dagiti gagayem nga nangumusta, dagiti doktor ni Dr. Bona, Dr. Manny Cadasio ken Dr. Gigi adada ditoy tata, agyaman at ti concern, ti supsuportayo ni Dr. Nanet Yagumyom ken dagiti kakadwana ti Santo Cristo Hospital, ti Sinait, adadalat nga sumupsuporta, may isang may timay ng saranay, kadagiti ay gagayem, da kayo aming nga gagayem, followers, prayer brigade. Diya ma-imagine ti kadakkel ti nangikararag idi dagiti napasamak nang runa kada kayo nga followers nga kunatayo dagiti gagayem nagpigsa ti prayer brigade ti naaramid nga panagkararag itultuloy tayo ti na espiritual nga panagbiag apo ti kangrunaan nga may karkararag kanyak nga rinabi agmalmalem kasla tatang ko kabsat ko gayem ko lulong ko amak
ni Vice Mayor Attorney Virgilio Valle, ken ti pamilyana, iti day tangarabi ikano sakbay ka na disgrasya, di jay ladawan niya po Guadalupe nga naggapo di Mexico nga inted ko kanya na napan nagtata der ijay, han na nga ammo, sakbay pa lang madisgrasya ak nagtata deren, ikarkararag nan, protektaram di gayem ko iya ta adapay gaya, at dapay mission na nga mangyam amuking kati Salcedo. Dahil ti confession na idi timawag. Han na ka may turod nga kitaan gapo dahil nga idi maibaga nga mayat okay matan ka agyaman aking ka-vice, ken ti pamilyam ti panikarkararag yo kanyak. Ti ili ti Salcedo nga idauluan ni Mayora niya, Ronelia Etchon, nangong kumusta. Kayo amin nga taga Salcedo nga nangikarkararag, nangumusta kanyak, agyaman kada kayo. Ti buo nga parokya ti St. Joseph Parish, nga hangkay samo na danagan, naragsakang kay samo. Siya kumati kaababaan nga Paris priest ditoy, 1 month and 9 days, 8 days. No pimusayak siya ti kababaan nga nagpadi ditoy Salcedo. Thank you ti kararagyo. Thank you kadagitay suportayo apo. Tultuloy tayo nang ro natin na espiritual nga banag. Dagiti kakadwak ti konbento ni Manang Janet, da Jimwell, da Sunshine, ni Ami, da gitay duwa nga kabalay ko ti Rabi, da Senken ni Iverson, andan samo na danagan, jak amo niya rinada ni Nadong Parak, agyaman aklat tamat kada kayo. Kada kay amin nga sumupsuporta dito'y parokya apo, amok nga dumdumngag kay tata, dito'y man ken abroad. Amin nga tulong yo, nanipod imay, the first day nga simang bayak dito'y nga simang bay kami tadda magkakadwak dito nga parokya nagado ti aggabgabur ti suporta nga mabasbaalan ti rina ti agyaman hang kay nga maibaga amin apo ti tulong kin suportayo kadagiti panggap tayo tapno pannakaiwaraga tapno napinpintas ti pannakaiwaraga wag ti pamati ammuyo ti bagbagiyo apo nangruna kada kayo nga adday ti adayo nangruna ti panaykarkararagyo agyaman kami ti panang suportayo dito nga parokya tayo apo. Ti special mention dagiti mang papapigsa no kastoy nga kumapsot ti dagiti financial, dagiti programs ni Pinky Jane Bartolome Biag ken ti pamilyana ni Benita kin Jade anniversary da ni Editri apo, ni Estrelita Poroganan, ni Auntie Erlinda Mayrina ken kakadwana amin nga sponsors ken benefactors tayo apo. Nakanayong kayo iti kararag mi tatanga aldaw. Kada kayo amin nga adda ditoy gagayam na i-mention man kinhaan tuy pusok agyamyaman kada kayo apo kasko na ni Apo Santa Maria tuy pusok idaydayaw na ti apo gapo iti daytoy. Ado dagitay old friends nga nangumusta so tay kung kunak ka daytoy nga rod ti Madina tano daytoy matay ka sa dala da saludsudan. Nga mayat makita no sino dagiti us-usto nga gayam, sino dagitay napudno nga gayam mahang nga dijay. Makita nga ro dijay pateg. And we pray for one another kakabsat agigin nararag tayo. Nangruna kuma ti kangrunaan nga mission tayo, tatta nangruna kanyak second life, jak amun dapay mano nga kunada sapay kumata kangrunaan nga mission tayo mat ka mangiwaragawag ti ebanghelyo na mangiwaragawag ti nagan na. Kada kay tatanga daamin apo, awan labas na. Naimpaposwan nga panagyaman kada kayo nga agbuybuya, no, iti live streaming tayo. Ni Apo Diyos kuma, timang tarabay kada kayo. Ni Apo Santa Maria, timang ibaba at kada tayo. Agsalo-salo tayo tubasit, kalpasan ti na Santuan Amisa, kas panagrambak panagkikin numusta, tumakder tayo. Ti apo at dako makada kayo. Agdumog tayo, taawatin tayo, tinadaeg apamindisyon. Pabaknangin na kayo kumati Diyos, babayan di pamindisyon na, iso agaputi kaasina, kinayat na maisalakan ti tao, babayan di panagpasngay ni nainggasatan a Birhen Maria. Mariknayo kumati amin at tiyempo kendisyo ti panalaknib ni Birhen Maria, tagapuken kwa na,
na ipaay kada tayo ni Jesus agubwayan ti biag. Imay kayo asisingpet tapno rambakan yo daytoy a piyesta sapay kumatayawid yo dagiti parabor ti nasantuan aragsak ken dagiti nailangitan agunggona. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Sakbay tayong agsisina Apo, kantaan tayo pa iti kanta para ken ni Apo Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Naimbag arabi itayo amin, Apo.